Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut ni'n cyfrifo amcamgyfrif ar gyfer arwynebedd siâp tebyg i'r un dyn ni weld ar y sgrin yn nawr. Dydy'r siâp yma ddim yn un cyfarwydd, dio ddim yn bit real, dio ddim yn driongl ac yn y blaen. Felly does yna ddim fformula i gyfrifo arwynebedd y siâp, ac o wir oherwydd y cromlinau yn fan hyn, di ddim yn bosib ffeindio ateb perffaith ar gyfer arwynebedd y siâp. Y gorau wedyn ni'n neud ydy ffeindio amcamgyfrif, sef estimate ar gyfer arwynebedd y siâp. A dyma fo'r dull. Y cam gyntaf ydy i lunio grid tu fewn i'r siâp sydd yn cynnwys yr holl sgwariau cyfan. Nawr dyna fo y grid wedi cael ei gwblhau. Tu fewn y grid yna mae'r holl sgwariau cyfan yn y siâp, a tu allan i'r grid does yna ddim sgwar cyfan dyn ni'n gallu weld. Nawr y cam nesaf yw i rifo yr holl sgwariau cyfan sydd gennym ni yn y grid. Felly, dwi wedi cyfri 44 sgwar cyfan yn y grid, a gan fod y siâp yma wedi cael ei luniadu ar grid sgwariau centimetr, fe da i ddweud fod yna arwynebedd 44 centimetr sgwar fan hyn. Felly fyddai'n gwneud nodyn a hyn ar y llinellau. Y sgwariau cyfan dwi wedi ystyried yn y grid, mae yna arwynebedd 44 centimetr sgwar yma. Nawr y cam nesaf yw i ystyried yr holl ddarnau tu allan y grid a sydd dal yn y siâp. Felly darnau fel y darn yma fan hyn, neu y darn yma yn fan yma. A dyn ni angen ffeindio amcamgyfrif yn awr ar gyfer arwynebedd pob un o'r darnau yma. Felly enghraifft, os dwi'n cychwyn efo y darn yma fan hyn, wel o ystyried fod yna 3 sgwar llawn o amgylch y darn, efallai sy'n gallu dweud fod hanner yr arwynebedd i gael ei lenwi fewn i fan hyn. Felly efallai arwynebedd darn yma ydy 1,5 centimetr sgwar. Y darn nesaf ydy'r darn yma fan hyn. Wel eto mae yna 5 sgwar cyfan yn amgylchynu y darn yma. Dyna ni mwy neu lai efo hanner yr arwynebedd fan hyn. Hanner 5 yn 2,5. Felly gallwn amcamgyfrif arwynebedd y darn yna fel 2,5. Ac yn y blaen, dyn ni angen mynd o amgylch y siâp yn awron yn amcamgyfrif pob un o'r darnau yn unigol. Nawr, ar ôl ni ystyried yr holl ddarnau o amgylch y grid, dyn ni angen rwan adio fyny yr holl darnau i ffeindio cyfanswm ar gyfer y darnau. Felly, gan gychwyn i fan hyn, 1,5, 2, 3,5, 4, 5, 6, 7, 8,5, 9,5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Felly, y darnau coch fel sydd gennym fi fan hyn o amgylch y siâp, mae gennym fi 16 centimetr sgwar o arwynebedd. Ac felly, y cyfanswm yn ystyried y darnau cyfan, y sgwariau cyfan a hefyd y darnau o amgylch y siâp, mae 44 adio 16 yn 60. Ac felly, yr amcamgyfrif dyn ni'n ei roi fel ateb i'r cwestiwn yma, yr amcamgyfrif ar gyfer arwynebedd y siâp yma ydy 60 centimetr sgwar. Nawr, gafod yn amcamgyfrif, mi fydd yna ychydig o le i fod ychydig yn uwch neu'n ychydig yn is na'r ateb yma fan hyn. Yn y cwestiwn yma, yn ôl y cynllun marcio, fasa'r arholwr yn derbyn unrhyw ateb rhwng 57 a 64 centimetr sgwar. Nawr, rhowch chi gynnig yn awr ar y ddarganfod arwynebedd y siâp yma, neu amcamgyfrif ar gyfer arwynebedd y siâp yma. Os gennych chi ffordd o argraffu
beth sydd ar y sgrin yn nawr, efallai wneud hynna eich helpu chi. A os ydych chi wedi llwyddo i ffeindio amcamgyfrif ar gyfer arwynebedd y siap yma, mae'r ateb cywir yn ymddangos yn awr ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.